Paulo Brenner. Hele goedenavond, uma boa noite para você. Ja, goedenavond. Hier is met Paul Brenner. Beginnen, nós vamos começar agora a primeira mensagem depois das nossas férias. Sejam muito bem-vindos. Welkom ook naar onze grote vakantie, dat je een woord kan brengen uit je hart. Que eu possa trazer uma mensagem do coração para nós. Ja, heel graag. Ja, Ok? oké. Stel je maar voor. Oké, ik ben Paul Brenner. Ik woon hier in Griesheim. Dat is dicht bij de aeroport Frankfurt. Eu sou Paul Brenner, moro perto do aeroporto de Frankfurt. En ja, ik ben nu in de leeftijd van 67. Eu tenho 67 anos de idade En binnen 2 weken zou het zevende kleinkind geboren worden. e daqui 2 semanas o meu sétimo neto vai nascer. Dus het leven gaat steeds door. Então a vida continua, Maar het geestelijke leven gaat ook steeds door. mas a vida espiritual também é uma coisa que está em constante evolução. En ik wil graag daar iets over zeggen vanavond. E hoje eu quero falar um pouco sobre isso, Hoe de gemeente kan zichzelf stichten om door te gaan. como que a igreja pode se cuidar para ter continuidade. Oké, we leven nu in de zomer hier bij ons. Het is heel heet. We hebben 35 graden. Antes nós estamos aqui no verão, nós temos 35 graus. Dus Duitsland moet ook een beetje wennen aan deze verandering van het klimaat. Então até a Alemanha tem que acostumar com a mudança de clima. Maar goed, dat kun je alles volgen in de tv. Mas isso vocês conseguem ver aí pela TV ou pela mídia. Oké, ja, oké. Bedankt. Ok. Vamos começar? Laten we beginnen. Ja, ik ga vanavond verder met de serie van de preek Het Koninkrijk der Hemelen. Eu vou continuar com a série hoje sobre o reino dos céus. En het gaat me vanavond om het profeteren. E hoje eu vou falar um pouco sobre a profecia. En jullie moeten weten, dat heb ik vaker gezegd, dat wij leven in 2 werelden tegelijk. E vocês têm que saber, eu já disse isso várias vezes, que nós vivemos em 2 mundos ao mesmo tempo. Door de wedergeboorte leven wij in de geestelijke wereld van het Koninkrijk van God. Pelo novo nascimento, nós nascemos no mundo espiritual, no reino de Deus. En met onze lichaam leven wij nog steeds op aarde. E com o nosso corpo ainda vivemos aqui nessa terra. Wij kunnen spreken hier op aarde met onze mond. Nós falamos aqui nessa terra, usamos a nossa boca, Maar we kunnen ook spreken in de geestelijke wereld. mas também nós falamos no mundo espiritual. En daar hebben we de tongentaal en de profetie. Aí nós temos o dom de línguas e a profecia. Zo kunnen we ook horen met natuurlijke oren, maar we kunnen ook met geestelijke oren van het hart horen. Assim também nós podemos ouvir com ouvidos naturais, mas também podemos ouvir com os ouvidos do nosso coração. Dus wij zien, we hebben een lichaam die kan werkzaam zijn op de aarde, maar we hebben ook een lichaam die werkzaam is in de geestelijke wereld. Então nós temos um corpo que é usado aqui nessa terra, mas também existe um corpo que é usado no mundo espiritual. Ja, en nu wil ik beginnen met een tekst van 1 Korinther 14, vers 1 tot en met 3. E eu quero começar um texto bíblico de 1 Coríntios 14, de 1 a 3. Bereid u tot liefde, maar wees ijverig naar geestelijke gaven, in het bijzonder naar profetie. Maar wie profeteert, spreekt tot mensen tot opbouw, vermaning en vertroosting. Segui o amor e procurai com zelo os dons espirituais, mas principalmente que profetizeis. Pois quem fala em outra língua não fala a homens, senão a Deus, visto que ninguém o entende, e o Espírito fala mistérios. Dus we zien duidelijk dat Paulus hier een aanwijzing geeft, ijverig te zijn naar het geestelijke. Dat is pneumaticos en niet charismata. Então a gente vê aqui que Paulo pede para a gente procurar com zelo os dons espirituais. E isso é pneumático e não carismata.
Hij wil dat wij de geestelijke dingen begrijpen, de geestelijke dingen wat God betreft, wat Gods geest betreft, wat de geestelijke welt betreft. Ele quer que nós entendamos o que Deus tem para dar no mundo espiritual, que nós possamos entender o que Deus nos deu nesse mundo espiritual. En daarvoor zullen we ijverig zijn. E é isso que nos faz procurar com zelo. En pas later komt Paulus te spreken naar de charismatische gaven, naar de charismata. E só mais tarde que Paulo começa a falar dos dons carismáticos. In vers 5 bijvoorbeeld, maar ik zou willen dat gij allen met tongen sprak, maar meer dan dat gij profeteerde. Maar wie profeteert is groter dan wie in tongen spreekt, tenzij hij het uitlegt tot opbouw van de gemeente. E ele fala aqui no versículo 5, mas eu quisera que todos falasseis em outras línguas, muito mais, porém, que profetizasseis, pois quem profetiza é superior ao que fala em outras línguas, salvo se as interpretar, para que a igreja receba edificação. Ja. En kunnen we verder nog lezen in vers 31. E nós podemos também continuar lendo no versículo 31. U kunt allen profeteren, omdat allen leren en allen getroost worden. Porque todos podereis profetizar, um após o outro, para todos aprenderem e serem consolados. En nog in vers 39. E também no versículo 39. Daarom, broeders, wees begeerig om te profeteren. 39, ele diz assim: portanto, meus irmãos, procurai com zelo o dom de profetizar. Ja. Dus zij die profetisch spreken, stichten de gemeente. Então, aqueles que falam de forma profética edificam a igreja. En dit verschil is waar het Paulus om gaat. Profetisch spreken helpt andere mensen. É isso que Paulo está tratando, que profetizar é para a ajuda de outras pessoas. En dat gebeurt helaas heel vaak niet. E isso muitas vezes não acontece. En door profetie zijn ook veel gemeenten kapot gegaan. Por meio de profecias, muitas igrejas se romperam. Ook leven van mensen. Ja. Também vida de pessoas foram quebradas. Maar waarom is dat zo belangrijk voor Paulus, dat iedereen kan profeteren? Por que é tão importante para Paulo, então, que todas as pessoas profetizem? Blijkbaar ziet God een manier voor het lichaam om zichzelf op te bouwen door zijn geest. Talvez nós possamos entender que Deus ele viu dessa forma uma maneira para a edificação do corpo por meio do seu espírito. In Efezer 4, vers 16. Em Efésios, no capítulo 4, versículo 16. Kunnen we lezen: van hem is het hele lichaam goed aaneengesloten en verbonden door elk gewricht van de bediening naar de maat van de werkzaamheid van elk deel. En zo bewerkt hij de groei van het lichaam tot zijn opbouw in liefde. De quem todo o corpo bem ajustado e consolidado pelo auxílio de toda a junta, segundo a justa cooperação de cada parte, efetua seu próprio aumento para a edificação de si mesmo em amor. Nu kunnen we duidelijk zien dat de werkzaamheid van elk individueel onderdeel de groei van het hele lichaam beïnvloedt. Aqui podemos ver claramente que a eficácia de cada componente individual afeta o crescimento de todo o corpo. Volgens de maat van elk individu. De acordo com a medida, o tamanho de cada individualmente. Dus als er zoveel mogelijkheid in het lichaam kunnen worden geïntegreerd en gebruikt, dan heeft groei meer mogelijkheden dan wanneer er maar één of zelfs maar een paar beschikbaar zijn. Portanto, se o maior número possível puder ser integrado e usado no corpo, o crescimento terá mais potencial do que apenas ou mesmo apenas alguns estiverem disponíveis. Natuurlijk zijn de activiteiten heel gevarieerd. Claro que as atividades são muito variadas.
bidden voor elkaar, zorgen voor elkaar, elkaar troosten, broederschap. Orar uns pelos outros, cuidar uns dos outros, confortar uns aos outros, consolar uns aos outros, fraternidade, Woorden doorgeven en preken. transmitir palavras e até as pregações. Maar ik ga nu verder met de invloed van de profetie. Eu quero avançar então com a influência da profecia. In Romeinen 12, vers 6. Em Romanos 12, versículo 6. Maar aangezien wij verschillende genadegaven hebben, naar de genade die ons gegeven is, laten wij die gebruiken. Het zij profetie, naar de mate van het geloof. Tendo, porém, diferentes dons, segundo a graça que nos foi dada, se profecia, seja segundo a proporção da fé. Of met een andere vertaling, in overeenstemming met het geloof. Overeenkomstig het geloof. E a outra tradução diz, de acordo com a fé, ou de acordo com aquilo que se crê. Dus genadegaven en profeteren is afhankelijk van het geloof. Então, na realidade, a gente vê que o dom da graça e também da profecia é mediante a fé. We hebben diepere profeties als wij een diepere geloof hebben. Nós temos uma profecia mais profunda se a nossa fé também estiver profunda. En toch wil Paulus de bijdrage van de profetie door elk individu benadrukken. E, no entanto, Paulo quer enfatizar a contribuição da profecia de cada indivíduo. En waarom is dat? Por que ele faz isso? We komen tot een dieper begrip nu van de term profetie. Agora nós vamos chegar a uma compreensão mais profunda do termo profecia. Ja. Het term profetoio in Grieks O termo is profetisch spreken. O termo profeteio é falar profético. Ja. En hier komen sommige passages uit een studiebijbel. E aqui algumas passagens de uma Bíblia de estudo. Wat denken wij daarbij aan profetie? O que nós pensamos sobre profecia? De toekomst voorspellen? Será que é prever o futuro? Optreden als een profeet, profetisch spreken? Agir ou se portar como profeta, falar profeticamente? Ja. En dan hebben we heel vaak natuurlijk gedacht, een profeet is een voorspeller. E nós temos a ideia principal de que um profeta, ele é alguém que prediz, um adivinhador. En wij hebben nu het woord pro en voor en femi. Então nós temos as palavras pro, fer e femi. En dat is zeggen of spreken. Femi quer dizer falar ou dizer. Dit is eigenlijk het woord profeet bevat een voorvoegsel, bro, wat voor betekent, voor hier. E profeta contém um prefixo pro, que significa para aqui. Verbonden met de stam fe. E esse pro é conectado com a raiz fe. Dat is betreffende taal. Que significa a linguagem. Profeteo betekent dus in het openbaar spreken over iets spreken voordat het gebeurt. Então, na realidade, profeteo significa revelar alguma coisa, uma profecia, mesmo antes que tenha acontecido. En dit betekenis dit woord werd gebruikt als een term voor de betekenuitleggers die de wil van de goden met betrekking tot de toekomst van tevoren aankondigden. E essa palavra profeteo significa que essa palavra foi usada como um termo usado para os intérpretes de sinais que predisseram a vontade dos deuses em relação ao futuro. Maar dit is slechts een tweede afgeleide betekenis. Mas esse é apenas um derivado, um segundo significado. Dat het voorvoegsel pro bij profetes ruimtelijk moet worden opgevat in plaats van temporeel, tijdelijk. Então, porque o prefixo pro em profetes deve ser entendido
espacialmente e não temporariamente. Ou Dus temporariamente. we hebben twee betekenissen. Ik kan iets zeggen voor het openbaar wordt. Eu posso dizer uma coisa antes que seja revelado. In de tijd ben ik daarvoor. No tempo eu ainda estou antes. Ja, bijvoorbeeld Johannes met de openbaring, die spreekt iets over de eindtijd. Por exemplo, o João, no livro de Apocalipse, ele fala alguma coisa sobre o tempo do fim. Maar het woordje pro kunnen we ook ruimtelijk gebruiken. Mas a palavra pró também nós podemos usar no termo de espaço. Dus betekent profeet is iemand die openlijk spreekt voor een ander. Então, profeta é uma pessoa que fala abertamente em favor dos outros. Dus als iemand opstaat en spreekt voor een gemeente. Por exemplo, quando alguém se levanta e fala diante de uma igreja. Hij staat daarvoor. Ele está ali na frente. Pro, voor het volk. Ele está pro, diante do povo. En dat is heel belangrijk, deze betekenis. E isso é uma coisa muito importante para vocês entenderem. In het algemeen is een profeet iemand aan wie God zijn bedoelingen openbaart en tot wie hij spreekt. Em todas as igrejas, profeta é aquela pessoa que Deus vai usar para manifestar a sua vontade. É uma pessoa que está falando com o povo. En de toekomst voorspellen of aankondigen, dat kan de taak van een profeet zijn, maar het is niet de essentie van dit ambt. E revelar o futuro pode ser uma das facetas da profecia, mas não é a essência de ser um profeta. Profetia is eigenlijk het uitspreken of aankondigen van Gods wil met helderheid, kracht en autoriteit die voortkomt uit het besef en het feit dat hij in de naam van God spreekt en een boodschap moet overbrengen die rechtstreeks van hem is ontvangen. Profecia, na verdade, falar ou anunciar a vontade de Deus com clareza, o poder e a autoridade que vem da consciência e do fato de que você está falando em nome de Deus e deve transmitir uma mensagem recebida diretamente dele. Gods waarheid uitspreken, pro, maar niet noodzakelijkerwijs de toekomst voorspellen. Falar a verdade de Deus, pro, mas não necessariamente prever o futuro. Ja, hoewel dit ook deel uitmaakt van de taak van een profeet. Embora isso também seja parte do trabalho de um profeta. Daarom kan iemand profeteren zonder een profeet te zijn. Por isso que uma pessoa pode profetizar até sem ser um profeta. In de strikte zin van het woord. No sentido estrito da palavra. Iemand heeft gezegd, hij definieert een profeet als iemand die niet in de eerste plaats de toekomst voorspelt, maar die door God geïnstrueerd zijn wil verkondigt. Alguém já disse que ser profeta, o profeta não prediz primariamente o futuro, mas que, instruído por Deus, proclama a vontade de Deus. Dus als ik de wil van God kan bekendmaken, dan ben ik een profeet. Então, se eu tenho a tarefa de instruir ou de mostrar a vontade de Deus, eu sou um profeta. Elke profeet profeteert. Então, todo profeta tem que profetizar. Maar niet iedereen die profeteert is een profeet. Mas não todo aquele que profetiza é um profeta. Het gaat om het vermogen om de goddelijke wil en dat goddelijke doel te begrijpen en uit te leggen. Trata-se da capacidade de entender e explicar a vontade e o propósito de Deus. Dus dat kan iedereen. E isso, aparentemente, todos podem fazer. Iedereen heeft de wil van God kennengeleerd of een beetje wijsheid gekregen en die kan het uitleggen hoe het evangelie loopt. Então, todas as pessoas que receberam a ciência, o conhecimento do Evangelho, têm capacidade de explicar aos outros como se trata, do que se trata o Evangelho.
Bijvoorbeeld in het Nieuwe Testament is profetie de verkondiging van de verlossing die al door Jezus Christus tot stand is gebracht. Por exemplo, no Novo Testamento, a profecia é a proclamação da salvação já realizada por Jesus Cristo. En daar is het evangelie een profetie. E isso, o Evangelho, é uma profecia. Natuurlijk ook de aankondiging van de vervulling van de verlossing in de toekomst. Também o anúncio do cumprimento da salvação no futuro. Maar ook uitspreken wat God te zeggen heeft over de huidige situatie. Mas também expressando o que Deus tem a dizer sobre a situação atual. We hebben een praktische bijvoorbeeld nog vanuit Handelingen. Alguns exemplos práticos nós temos em Atos. Wij zien Handelingen 15 vers 32. Em Atos 15:32. Zowel Judas als Silas, die waren in Antiochie geweest, die ook profeten waren, spraken met veel woorden tot de broeders en versterkten hen in het geloof. Judas e Silas, que eram também profetas, consolaram os irmãos com muitos conselhos e os fortaleceram. Zie je, Judas en Silas, die waren profeten. Veja aqui que Judas e Silas eram profetas. En zij namen veel tijd om de broeders te bemoedigen en te sterken in het geloof. E a função deles com essa profecia era encorajar e fortalecer a fé das pessoas, dos irmãos. Zij hebben toen iedere keer gezegd, nu spreekt de Heer zo en de Heer heeft gesproken. Punt uit. E todas as vezes eles falaram assim, disse o Senhor, e o Senhor falou. Ponto. Zij waren bezig met de wil van God, met de plan van God en met de ontwikkeling van mensen daar. E então eles estão lidando com o plano de Deus, com o crescimento e desenvolvimento daqueles irmãos ali. Dus met een duidelijk doel te bemoedigen en versterken in het geloof. Então, na realidade, iam fortalecer e encorajar as pessoas na fé. Zij spraken woorden die geleid werden door de Geest. Eles falaram palavras guiadas pelo Espírito Santo. Heerlijk is dat. Maravilha isso. Profeten spreken bij Jezus. E o falar profético de Jesus. Hoe profeteerde de Heer? Waar zei hij, zo zegt de Heer? Como ele profetizou? Como profetizou o nosso Senhor? Jezus heeft in alles het hoogste bereikt. Alles duidelijk laten zien, dus ook in profetisch spreken. Jesus alcançou em tudo o ponto mais alto, para mostrar tudo claramente, assim também no falar profético. Jezus is verbonden met de Vader. Jesus está ligado ao Pai. De Vader spreekt niet. Dat doet Jezus vanuit de band met de Vader. O Pai não fala, Jesus fala em relação à unidade com o Pai. Spreken gebeurt op basis van wat God in hem heeft opgebouwd. Falar é baseado no que Deus construiu nele. Jezus praat niet zomaar de woorden van God na. Jesus ele não imita as palavras de Deus. Hij was innerlijk met hen verbonden, alsof het zijn woorden waren, omdat ze samen met hem gegroeid waren. No seu interior ele estava ligado, conectado com o Pai, como se fossem as suas palavras, porque eles cresceram com ele. Daarom was elke toespraak van Jezus een profetische toespraak, in de ware zin van het woord. Por isso que cada discurso de Jesus foi discurso profético no verdadeiro sentido da palavra. Hij heeft de wezen van God gezien en openbaart die in zijn spreken. Ele viu a essência de Deus e revela isso no seu discurso, no seu falar. Hij heeft Gods verlossingsplan herkend en spreekt het voor de mensen uit. Ele reconheceu o plano de salvação de Deus e a pronuncia para o povo. Ja. Natuurlijk voorspeelde hij ook het verlossingsplan voor de toekomst. E também Jesus previu o plano da salvação para o futuro. Profetisch spreken onder ons. Agora eu quero falar sobre o falar profético no nosso meio. Het betekent Gods woorden spreken in prediking, onderricht, dialoog, contacten. Significa falar as palavras de Deus na pregação, no ensino, no diálogo, nos contatos. Wie spreekt er? Quem fala?
Niet de Heilige Geest, Não maar de é, mens spreekt. não é o Espírito Santo, mas os homens que falam. Het gaat over geïnspireerde predikers en mensen die het woord uitleggen. Trata-se então de pregadores inspirados e de pessoas que interpretam a palavra. En hun woorden brengen getuigenis en inzicht. E as suas palavras trazem testemunha e discernimento. Zij werpen licht op de hele zaak. Eles lançam luz sobre todas as coisas. Net als Jezus. De andere ervaart innerlijk, dit is een woord van God. Assim como fez Jesus. A outra experimenta interiormente, essa é uma palavra de Deus. Hij verlegt grenzen en heeft een onthullend effect. Essa pessoa, ela ultrapassa os limites e tem um efeito revelador. En ook zien we niet alleen het citeren van Bijbelversen, maar ook wat deze woorden al in een persoon hebben bereikt. Aqui também nós vemos que não só a citação dos versículos bíblicos, mas também o que essas palavras já realizaram nessa pessoa. Ja. Profetisch spreken is dus daarom een uitspraak van de persoonlijk ervaren en met verweven worden van God. Falar profético, portanto, é uma declaração das palavras de Deus pessoalmente experimentadas e entrelaçadas. Een keer zegt Jezus tot mensen die profeteerden: Uma vez Jesus disse a alguns profetas: Ik ken jullie niet. Eu não os conheço. Waarom zei Jezus dat? Por que Jesus disse isso? Zij profeteerden, maar deze woorden waren niet rechtstreeks door Jezus geïnspireerd. Eles profetizaram, mas essas palavras não foram diretamente inspiradas pelo nosso Senhor. Want dan zou hij ze gekend hebben. Porque assim ele teria os reconhecido. Ik ken jullie niet. Eu não os conheci. Hij bemoedigen ook elkaar aan. Outra função é encorajar uns aos outros. Leef heel intiem met Jezus in het dagelijks leven. É fruto de uma vida íntima com Jesus no dia a dia. Luister naar de woorden van Jezus. Ouça as palavras de Jesus. Wat mij in het bijzonder inspireert, raakt mij. O que pessoalmente me inspira já me alcançou. Doorleef deze woorden en probeer ze op te nemen in het dagelijks leven. Essas palavras têm que ter vida, ela tem que nos encorajar no dia a dia. Dan worden ze persoonlijk één met jou. Então elas se tornam uma unidade com você. Dan spreek je ze anders uit met autoriteit. Então você vai as pronunciar de uma forma diferente, com autoridade. En heel authentiek. Você vai ser muito autêntico. Ieder van ons kan dit ervaren. Todos nós podemos experimentar isso. Durf er dan over te praten in de vergadering of in gesprekken. Então, tenha coragem de falar sobre isso nas reuniões ou nas conversas entre os irmãos. En zo wordt het lichaam door iedereen opgebouwd. Dessa forma, todo o corpo é bem construído. Nu hebben we hier de lijn eigenlijk waarom Paulus aanbeveelt dat iedereen kan profeteren. Essa é a linha que Paulo estava tratando sobre a profecia e os seus profetas. Maar daarom iedereen kan met de Heer leven en door de Heer woorden ontvangen, samengegroeid zijn en deze doorgeven. Porque todos nós nascemos pelo Senhor e nós podemos crescer e viver juntos, unidos, essa mesma vida. En iedereen kan zo meehelpen dat de gemeente gesticht wordt. E todos devem ajudar para que a igreja seja edificada. Maar de geest deelt uit wat hij wil. Muitas pessoas falam, o Espírito é livre para fazer o que quer. En dan hebben we de tekst van 1 Korinther 12, vers 11. Mas nós temos aqui o 1 Coríntios 12, versículo 11.
Maar al deze dingen werkt één en dezelfde geest die aan één eigenlijk deelachtig wordt gelijk hij wil. E diz o seguinte: mas um só e o mesmo Espírito realiza todas essas coisas, distribuídas como lhe apraz a cada individualmente. En hier komen we soms in tegenstrijdigheid tegen. Aqui, às vezes, a gente entra numa contradição. Aan de ene kant, iedereen kan profiteren. Por um lado, todos podem profetizar. Aan de andere kant alleen sommigen aan wie de geest het heeft toegewezen. E por outro lado, apenas alguns a quem o Espírito designou. Nou, dat moet men oplossen, of niet? Isso a gente tem que dar uma solução para isso agora. Duidelijkheid. In 1 Korinther 12 gaat het over het samenleven van een lokale gemeente als lichaam en leden. Em 1 Coríntios 12 é sobre a coexistência de uma igreja local como um corpo e membros. Het gaat om orde binnen een vergadering. É sobre ordem dentro de uma reunião. Als de Heilige Geest de leiding mag nemen, kan hij verschillende taken toewijzen aan verschillende leden in deze vergadering. Se o Espírito Santo tiver permissão para assumir a liderança, ele pode atribuir diferentes responsabilidades a diferentes membros dessa mesma reunião. En in deze vergadering kan de Heilige Geest uitdelen zoals hij wil. E nessa comunhão, nessa reunião, o Espírito distribui os seus dons a quem ele quer. Dus we moeten het hele verband zien van het lichaam. Então a gente tem que ver toda a importância do corpo como um todo. Ik heb een voorbeeld vanuit de natuurlijke wereld. Eu quero dar exemplo do mundo natural. Denk maar aan een bouwplaats. Pensa numa construção. Een huis wordt opgebouwd, bijvoorbeeld. É uma casa que vai ser construída, por exemplo. Er zijn veel metselaars daar. Tem muitos pedreiros ali. Maar elke metselaar heeft dezelfde training en vaardigheden ontwikkeld om muren te maken. Todo pedreiro desenvolveu a sua própria forma, seu treinamento e a sua habilidade para construir uma parede. Iedereen kan dat. Todo mundo pode levantar uma parede. Dat hebben ze geleerd en geoefend. Eles treinaram isso, eles aprenderam isso. Maar er zijn veel verschillende taken in zo'n bouwproject. Mas nessa construção tem muitos outros tarefas. De een moet het beton of de mortel leveren. Alguém tem que fornecer o concreto ou a argamassa. De ander moet de stijgers opbouwen. O outro tem que levantar e construir os andames. Weer een ander moet de bakstenen snijden. E outro tem que cortar os tijolos. En weer een ander moet het nauwkeurig controleren. E outro ainda tem que fazer a inspeção, controlar isso de forma precisa. Dus hier worden verschillende taken op verschillende mensen die dezelfde training hebben verdeeld. Então, aqui as tarefas, por pessoas que têm até o mesmo treino, são divididas. En dan komt de voorman, de baas, op een ochtend binnen en verdeelt de taken. E essa questão da divisão das tarefas é feita por um chefe ou por um patrão que divide as tarefas. Vandaag doe je het ene. Ele vai dizer, hoje você vai fazer uma coisa. En het andere, je doet het andere. E para outro, você vai fazer outra coisa. Hoewel iedereen hetzelfde vermogen heeft. Mesmo que todos tenham a mesma habilidade. Zo, we hebben een bouwplaats van de gemeente, het geestelijke huis. Então, agora nós estamos construindo uma casa espiritual na igreja. Iedereen kan profiteren. Todo mundo pode profetizar. Maar op een bepaald moment komt de Heilige Geest en zegt, vandaag doe je dat en morgen doe je dat. Mas mesmo assim o Espírito Santo, como nosso líder, ele vai dizer para você, hoje você faz isso e amanhã você faz aquilo. Verschillende taken hoeven alleen te worden verdeeld
als wordt samengewerkt. Diferentes tarefas só podem ser divididas se há uma unidade no exercer da sua função. En op de volgende bouwplaats kan alles weer anders uitzien. E a gente vai fazer isso de uma forma, mas quando a gente começar numa outra construção, pode ser que as coisas sejam totalmente diferentes. Dat heeft mij geholpen om te begrijpen wat hij in Paulus zegt. De Heilige Geest deelt uit hoe hij wil. E isso me ajudou a esclarecer quando Paulo fala que o Espírito distribui os dons a quem ele quer. Maar iedereen heeft de mogelijkheid om in tongen te spreken. Todo mundo pode até falar em línguas. Iedereen kan profeteren. Outros podem profetizar. Of andere charismata ontwikkelen. Ou outros dons carismáticos. Maar tijdens een samenkomst moet orde zijn. Mas durante o culto sempre tem que manter a ordem. Dan moet de Heilige Geest de basis zijn voor dit gebeuren. A gente dá espaço que o Espírito Santo lidere os acontecimentos. En dan kan niet iedereen hetzelfde doen. E nem todo mundo pode fazer a mesma coisa. Maar dan krijg je chaos. Senão você vai criar caos. En geen orde en geen vrede onder elkaar. Não vai ter ordem e não vai ter paz entre os irmãos. Oké, mensen. Dat was mijn gedachte over het profeteren. Ik hoop dat het doorgekomen is. Ok, pessoal. Esse é meu pensamento sobre a profecia. Eu espero que tenha sido claro para vocês. En als jullie met de Heer leven en dingen van de Heer doorgeven, dan ben jij een profeet. Duidelijk. E aí, se nós entendemos as coisas de Deus e nós conseguimos passar isso para as pessoas, nós temos uma função profética. En deze gedachten hebben mij geholpen om weg te komen van alle mystieke ervaringen wat profeteren betreft. Essa ideia, claro, me ajudou a sair do mundo místico dessas experiências. Daar komt de Heilige Geest over mij. Je moet dingen doorgeven die ik daarvoor nooit gedacht heeft. O Espírito Santo não vai vir sobre você para te dizer umas coisas que você nunca entendeu antes. Maar dat klinkt dan heel heilig. Isso, mesmo que soe muito santo espiritual. Maar we hebben wel geleerd vanavond, het moet in verband met het geloof gaan. Mas a gente viu que tem a ver com a nossa fé, a gente viu isso nessa noite. En heel vaak wordt profetie verwisseld met fantasie. Muitas vezes a profecia é misturada com fantasia. Of wensen uitspreken. Ou desejos que tem que ser anunciados. En dan zeggen ze nog, zo spreekt de Heer. E aí as pessoas ainda dizem, assim diz o Senhor. En vaak heb ik me gevraagd, welke Heer spreekt hier nu? E aí às vezes eu pergunto, qual é o Senhor que está falando aqui? Ik wil hebben dat de Heer spreekt. Eu quero sempre que o Senhor fale, o nosso verdadeiro. Dat is tijdens de proef aan het woord en met het leven die iemand heeft met de Heer Jezus zelf. E isso é fruto de uma experiência que a pessoa já tem com o Senhor durante os dias na vida pessoal. Oké, mensen, jullie allemaal kunnen de gemeente opbouwen en stichten. Iedereen. Então, pessoal, todo mundo aqui agora vai ajudar a construir e edificar a igreja, amém? Spreek over de dingen die de Heer jou heeft laten zien. Fala das coisas que Deus te revelou. En dan wordt de gemeente opgebouwd. E aí a igreja vai ser edificada. Amen. Amém. Paulo, bedankt. Paulo, muito obrigado. Mooi. Graag gedaan. We wachten je weer opnieuw met de volgende preek. A gente vai aguardar o Senhor com uma outra mensagem para mais para o futuro. Deus abençoe o Senhor. Oké. God zegen u. God zegen jullie allemaal daar in Brazilië. Ik ben met jou. Deus abençoe vocês todos no Brasil. Estamos ligados. Tchau, tchau. Okay. Fiquem comigo aí que eu vou orar com vocês no final, tá? Deus abençoe, até já.